তো হেল্ল' এভৰিৱান কি খবৰ আশা কৰোঁ সকলোৰে ভাল ইয়াৰ আগৰ ভিডিঅ'টোত তোমালোকক লগত মই ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকছখিনি ডিছকাছ কৰি দিছিলোঁ য'ৰ পৰা তোমালোকৰ কুৱেশ্যনছ 2016 পৰা 2025 লৈ কুৱেশ্যনছ আহি আছে চ' এইটো ভিডিঅ'ত তোমালোকৰ লগত মই NCERT লাইন বাই লাইন কুৱেশ্যনছখিনি ডিছকাছ কৰি দিম য'ৰ পৰা ৰিপিটেডলি কুৱেশ্যনছ আহি আছে হ'ল এইখিনি কুৱেশ্যনছ কৰি যাবা বিকজ ৰিপিটেড কুৱেশ্যনছ আহিয়ে থাকে হয়নে চ' ৰিপিটেড কনচেপ্টছ এইবোৰ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চ' ভিডিঅ'টো শেষলৈ চাই থকা ইম্পৰ্টেণ্ট কি কুৱেশ্যনছ আহিব কি নাহে তোমালোকে ভালদৰে গম পাবা ঠিক আছে আমি কোনকেইটা চেপ্টাৰ্ছ ডিছকাছ কৰিম যে সলিউশ্যন ইলেক্ট্ৰকেমিষ্ট্ৰি কেমিকেল কাইনেটিক্স DNA ব্লকছ কোঅৰ্ডিনেশ্যন কম্পাউণ্ডছ most important then haloalkanes and haloarenes alcohol phenol ethers aldehyde ketone and carboxylic acid amines and biomolecules হ'ল then চোৱা solution chapter to most important lines তোমালোকক একদম NCERT পৰা উঠাই লৈ আনিছো মই একদম ফ্ৰেছ so first question is ideal solution most important define ideal solution so ইয়াৰ ৰেসপেক্টত তোমালোকক সুধিব পাৰে what is non ideal solution so ideal solution and non ideal solution is itself a very repeated questions আৰু এইকেইটা questions আহা most of the chance আছে then state Raoult's law 2026 ত আহাৰ chance আছে Raoult's law মনত ৰাখিবা then define colligative properties হল colligative properties কি হয় আৰু ইয়াৰ যোন চাৰিটা যে property আছিল কি আছিল relative lowering of vapor pressure মানে osmotic pressure so এই চাৰিটা তোমালোকৰ যোনকেইটা properties আছিল colligative properties so সেইকেইটা ভালদৰে চাবা colligative properties কাক বোলে আৰু তাৰ চাৰিটা যোনকেইটা properties ভালদৰে চাবা ইয়াৰ পৰা question চাবা বহুত chance আছে then relative lowering of vapor pressure elevation in boiling point so এইকেইটা questions ভালদৰে চাবা then what is relative lowering of vapor pressure হল then state osmotic pressure কি হয় এটোৰ ওপৰতো questions আহা দেখা গৈ আছে so সেইকাৰণে মই উঠাই দিলো then state Henry's law আহিয়ে থাকে হল then examples আৰু numericals solution chapter টোৰ পৰা এতিয়া তোমালকে লাষ্ট ভিডিঅটোত কমেন্ট এটা কৰিছিলে যে মই গুটেই চেপ্টাৰ মানে গুটে ফুল সিলেবাসটো দি দিয়া বুলি কৈছিলে একচুয়ালি যদি তুমি ভালদৰে পঢ়িছা গম পাইছা যে কোনকেটা টপিকস মই দি দিছিলো কোনকেটা দিয়া নাই হনে সো আৰু লাষ্ট টাইমত তো যদি কোনোৱে একো পঢ়া নাই একেটা টপিক ভালদৰে চাই যাব পৰা 100% তুমি 40 পৰা 50 প্লাস মার্কস আউট অফ 70 তুমি ইজিলি স্কোর কৰিব পাৰিবা হল আৰু 70% প্ৰেডিক্ট কোনো কৰিব নোৱাৰে মই এতিয়া কৈ দিছো হল সো একচুয়ালি ইয়াত কমন কোৱেশ্চন বুলি মই একো দিয়া নাই ইয়াত জাস্ট তোমালোকক ৰিপিটেড কোৱেশ্চন সেইখিনিহে ডিসকাস কৰি দিছো হল আৰু ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস আছিল হেকেটা হল দেন ক্যালকুলেট মোলাৰিটি ইয়াতে তোমাৰ এবাৰ এডিশনত পাৰ্টস পাৰ মিলিয়ন এন্ড পাৰ্টস পাৰ বিলিয়ন এটা তোমালকে ভালদৰে চাবা হল ওকে দেন ক্যালকুলেশন ফ্রিজিং পয়েন্ট ইন ডিপ্রেশন দেন মানে ডিপ্রেশন এন্ড ফ্রিজিং পয়েন্ট হল তার ক্যালকুলেশন চাব পৰা দেন ভেন্ট অফ ফ্যাক্টর আই এটোৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহা দেখা গৈছে then we have electrochemistry next chapter most important chapter electrochemistry ইয়াৰ পৰা তোমাৰ almost 9 marks carry কৰে এটো চেপ্টাৰে ইয়াতে লাইন বেস কোৱেশ্চন আহিব পাৰে আৰু এক্সাম্পলৰ পৰা কেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে যে ইলেক্ট্ৰকেমিষ্ট্ৰি পৰা ডিফাইন ইলেক্ট্ৰকেমিক্যাল সেল কি হয় ইয়াৰ ওপৰত তোমালকৰ কি হ'ব পাৰে কোৱেশ্চনছ সুধিব পাৰে ওকে দেন তোমালকৰ কি আছে যে তোমালকৰ আছে define electrode potential and standard electrode potential EP and SCP হল ভালদৰে চাবা এইকেইটা কোৱেশ্চনছ আহি আছে হল what is the এটো হল standard hydrogen electrode কি হয় চাবা then what is Nernst equation most important Nernst equation important questions এইবোৰ repeated questions হল যোনে কৰিছা তোমাক তেওঁলোকৰ কাৰণে একদম ৰিভাইজ হৈ গৈছে সাকে then examples চাবা EMF of cell calculate কৰা হল then use Nernst equation to find potential Nernst equation to find কৰি পেলা potential উলিয়া দিব পাৰে হল then chemical kinetics 7 marks hol chemical kinetics for definitions about define rate of reaction define order of reaction define molecularity write rate law hol then examples of half life of fast order reaction unit of rate constant important unit of rate constant ki hoy hol next chapter DNA block important chapter most repeated topics ki ase je electronic configuration DNA block actually periodic তোমালোকে যেটা ক্লাস 11 ৰ periodic table chapter টো পঢ়িছিলা তাতো electronic configuration বহুত আছিল হনে তাৰে এটা পাৰ্ট D and F block ইয়াতে তুমি electronic configurations আশা কৰিব পাৰা then transition elements or কি হয় properties then oxidation states উলিওৱা দিব পাৰে then lengthener contraction in addition I'm telling you actinic contraction is also a very important topic okay
lengthened contraction and the actinoid contraction. Lengthened contraction and the actinoid contraction. So important hoy expected questions ki akha koribo para etu chapter para what are transition elements ki hoy define lengthened contraction or actinoid contraction why transition metals show variable oxidation states kyo vary kore hol then what are transition metals color why are transition metals color hol coordination compound opera ki questions tomaloke akha koribo para je said Werner's coordination theory then define ligand ki hoy khudibo pare define coordination number etu chapter pura most of the time ekata tinta topic opera question khude then haloalkanes and haloarenes etu chapter pura line questions what are nucleophilic substitution reaction hol SN1 SN2 reactions ekta most important SN1 SN2 reaction actually ihotor SN1 SN2 reaction or difference likhibo dibo pare aru SN1 আৰু SN2 ৰিয়েকচনৰ ৰিয়েক্টিভিটি অৰ্ডাৰ লিখিব দিব পাৰে তোমালোকৰ এক্সাম্পলৰ আছিল ন কোৱেশ্চনছ কেটা তো হেকেটা বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হল SN1 SN2 দেন ৰাইট উডছ ৰিয়েকচন এটো খুদিব পাৰে দেন এক্সাম্পলছ এক্সপ্লেইন কাৰ্বকেশন ষ্টেবিলিটি দেন ডিফাৰেন্স বিটুইন এলকাইল হেলাইড এণ্ড এৰাইল হেলাইড হল ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন দেন এলকহল ফিনল ইথাৰ্স ভেৰি কমন কি আহি থাকে যে why phenol is more acidic than alcohol এটো কোৱেশ্চন আহিয়ে থাকে দেন ৰাইট Lucas test kobo jaute tumalok actually tumalok gom paba baru next okay right Williamson ether synthesis saba then explanation oxidation of alcohol then Raman-Tiemann reaction most important Raman-Tiemann reaction saba next aldehyde ketone and carboxylic acid juntu moi kobo bisarisu iate so tolerance test aru failing test ekta most important bhaldore sai jaba then most repeated reactions yat ki ase define aldol condensation Kenizaro reaction Clemmenson reduction so ইয়াৰ পৰা কোৱেশ্চনছ আহিয়ে থাকে এইকেটা নেম ৰিয়েকচন একচুয়ালি হল যদি তোমালোকে কোৱা মই নেম ৰিয়েকচনৰ ওপৰটো কি নেম ৰিয়েকচন তোমালোকে চাবা মই তাৰ ওপৰটো ভিডিও এটা বনাই দিম হেকেটা ভালদৰে চাই যাবা হল একদম লাষ্ট দিনা মই দি দিম লাষ্ট দিনা তাৰ আগদিনা দি দিম হল দেওবাৰে দেন এমাইনছৰ ইম্পৰ্টেন্ট লাইনছ হল কি ডিফাইন এমাইনছ কি হয় why amines are basic amines বোৰ বেসিক কি হয় right Hofmann bromamide reaction important Hofmann bromamide reaction actually গোটেই কেমিষ্ট্ৰি খনত organic part টোৰ যোনবোৰ তোমালোকৰ name reactions as a most important one. Then what is diazonium reaction or diazotization reaction then Senmeyer's reaction eto important Senmeyer's reaction hol aru actually tumalko product uliabo dia here henuka question no hebo pare then biomolecules opera define carbohydrates what is glycosidic linkage ki hoy define proteins then what are peptide bond define enzymes all enzyme important hol next top 20 questions মই তোমালোকৰ কাৰণে লৈ আনিছো top 20 questions বহুত হাই চান্সেছ এগ্ৰা questions আহা কি first question defines Raoult's law then derive osmotic pressure equation then define order of reaction then half life of a fast order reactions edo important half life of a fast order reaction and zero order reaction to ভালদৰে চাবা then difference between SN1 and SN2 কৈছো এটোৰ ওপৰত হয় difference আহিব নহয় reactivity order কৰিব নহয় কৈ দিব যে এই কেটা পৰা কোনটো SN1 SN2 দেখাই আছে then Lucas test saba then aldol condensation saba Kenizaro reaction name reaction ekata important one Hofmann bromamide reaction and basic strength of amines ekata questions tomalke saba hol next tomalko top 20 etu hol top 20 very high chance ekata 10 ta hol baki 10 ta hol tomalko Werner's theory important hoy types of ligands ki hoy IPSC name of the coordination compounds electrochemical cell Colruy's law important hoy Colruy's law ebar ahar bahut chance ase colligative properties then racemization Henry's law important hoy Henry's law boli kote Henry's law junketa application ase je scuba diving hetu kote ba high altitude so ki hoy sickness hoy so he keta mane mone rakhiba bhaldore hol properties then peptide bond ki hoy then polymer definition so yate 10 ta question total 20 ta question and 100% most expected questions moi analysis or pora tomalko di disu so first order reaction numerical ahibo osmotic pressure numerical ahibo EMF and delta G calculation delta G questions ahi rage so eto port saba
SN1 SN2 reactivity order তাত মই difference দিছো ইয়াৰ reactivity order দিছো then aldol condensation and iodoform reaction এই দুটা চাবা then coordination compounds hybridization all important alcohol dehydration mechanism saba aniline basicity explanation saba colligative properties numerical saba etia korchu colligative properties important hoy hol rate law graph analysis hol actually tumalko juntu Henry's law asil je Henry's law je eta tumalko graph ase enike hol ei graph tu y axis ot ki asil aru x axis ot ki asil he kita khodibo pare ba yate mole fraction hoy hone mole fraction aru yate actually mo bhailu ki asil so yate juntu asil aru so enke di dibo khodibo pare etu ki law direct tumalke yapar sai pela koba lebo it is a Henry's law this graph represents the Henry's law hol so eketa asil tumalkor logot most important expected questions so next video etu video অলপমান তোমালকক ডিউটি অলপ দেৰি হৈ গল so বেয়া নাপাবা হেতু কাৰণে next video তোমালকৰ কাৰণে মই 30 পৰা 50 most expected মানে যোনকেটা তোমালকে last time চাই যাবা হেকেটা questions তোমালকক দি দিম plus দুখন sample paper মই বনাই পেলা তোমালকক দি দিম next video to description তে মই হেকেটা questioner তোমালকক pdf দি দিম ধুনিয়াকে তোমালকে solve কৰি যাবা একেটা কৰিবা বাস হৈ যাব অলৰেডি তোমালকে যিমান পঢ়িব লগিয়া আছে পঢ়িছা নিজৰ যোনখিনি পঢ়িছা হেখিনি বিলিভ ৰাখিবা হল টেনচন লব লগিয়া একো নাই মই নিজেই দি আইছো যেতিয়া হল মই জানো ন কেনেকে কি কৰিব লাগে সো টেনচন নলবা এক্সাম ইজি হ'ব 70 মার্কস এনেকে কমপ্লিট হ'ব ঠিক আছে সো নেক্সট ভিডিও লগ পাম ঠিক আছে থ্যাংক ইউ